Halo abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Tuh, datu numpang kencing ya. Numpang. Udah yang kenapa dendam sama itu manusia? Kagak senang gua dinodain pakai air kencing. Biasanya juga lu minum air kencing, wo. Wahahaha. Itu kan dulu lagi masih kecil. Emang pernah kecil juga lu? Wahahaha. Udah cepetan, ngomong mulu. Lah, mana yang lain, Meng? Udah jalan duluan, Mang. Mang, gantian ke, Mang. Ya ilah, udah masing-masing tugasnya, Meng. Udah nikmatin aja. Iya, keburu patah ini mah pundak saya. Tolong. Mang, ada suara orang minta tolong, Mang. Iya, gue juga denger. Masalahnya kita kudu gabung dulu, Meng, sama yang lain. Udah yuk, jalan lagi. Waduh, gawat. Gawat kenapa, Mbah? Ngomong-ngomong, ada represi cewek lain kagak selain dia? Lah, emang apa, Mbah? Udah, cewek lain aja. Lah, ntar dulu, Mbah. Kasih tahu dulu alasannya. Yakin lu mau tahu alasannya? Iyalah, percuma saya jauh-jauh kemari kalau nggak bisa dapetin dia. Lah, jarak mah kagak jadi masalah kalau emang lu demen, Tong. Karena cinta itu perjuangan. Lah, terus ngapa saya disuruh melek cewek lain, ayo? Jadi begini, Tong, alasannya. Ini cewek cakepnya melebihi kapasitas muka lu, Tong. Udah gitu, kalau nanti lu paksain buat melek dia, yang ada lu bisa gila, brother. Waduh, kok bisa, Mbah? Gila ngapa emang? Kalau gue liat dari kocok benggolo gua, nih ya, ini cewek kagak cocok sama lu, Tong. Ibarat ikan hias, lu cuma ikan sapu-sapu yang nempel di akuarium. Gek. Buset, parah amat, Li. Jadi kagak bisa dipelet, Mbah? Bisa-bisa aja sih, cuman aja gua kasihan sama ceweknya. Gek. Buset. Emang kagak bisa diusahain apa, Mang? Kan udah gue bilang, bisa-bisa aja kalau gue paksain melet itu cewek. Tapi yang ada, temen lu jadi korban, Kem. Masa abis dapet cewek, temen lu jadi gila? Waduh, lu mau gila, Li? Buga, terus gimana nih, Mbak, jadinya? Ya udah, kalau emang kagak ada cewek lain, nih gue kasih referensi. Nih, Saripah, umur 29, anak 1, mahar 2 juta. Nih lagi nih, Marbuah, umur 34, anak 2, mahar 1,5 juta. Nah, ini nih yang paling murah. Namanya Ijem, umur 48, anaknya 1, tapi udah bisa manggul beras sekarung, mahar gope. Kagak ada yang cocok semua itu. Yang mudaan kagak ada apa? Perawan ada kali, Mang. Perawan mah banyak, Kem. Tapi temen lu sanggup kagak sama maharnya? Berapa maharnya? 50 juta sanggup. Buset. Cewek apaan itu? 50 juta? Nih, gua kasih tahu fotonya nih. Tuh. Buset. Ini mah cewek yang ceboknya kagak pakai air, Mbah, tapi tisu kering. Terus kalau berak kagak mau nongkrong dah. Gue saranin jangan dah, Li. Cewek model begitu mah ngademnya di mall, Li. Kalau diajak ke kebun masuk angin dah. Kan ada harga, ada kualitas, Bos. Gimana? Jadi nggak? Kualitas kentut. Cewek nyusahin yang begitu mah. Aduh, Mang. Jadinya orang kemari mau melit malah ditawarin cewek lain kayak dioyok. Gue jadi inget lagi karaoke disuruh milih Elsie. Udah, Mang, balik aja, Mang. Udah insecure gua. Kalau mau balik kudu bayar uang izin masuk dulu, Li. Biar kita aman pulangnya. Buset ya, berapa bayarnya? Gope, Li. Gope udah bersih itu. Udah termasuk uang nanya-nanya. Ampun seribu ampun gua. Dibang nanya-nanya doang, bayar. Nih, bayar nih. Nih, Mang. 200-nya jatah calo ya. Ya udah, ajak yang banyak temen lu, Kem. Kemari. Hahaha. Siap, Mang. Lumayan buat bayar bank mekar. Wahahaha. Mang, ngaso dulu ke, Mang. Pundak gua pegel banget ini, Mang. Sabar, Meng. Bentar lagi juga kita nyampe di pos pertama. Berapa menit lagi emang, Ing? Kira-kira? Perkiraan gue sih 30 menit, Ok. Buset. Batang, Mang. Pundak saya. Enggak kok, enggak sampai 30 menit. Tapi 1 jam deh kayaknya. Mampus dah, Mang Kauk. Sabar, Meng. Ntar gue jagain di depan. Mata lu kagak lihat kali jalannya nanjak. Masa gue gelindingnya ke depan apa? Udah, jalanin aja, Meng. Kagak berasa kalau lu nikmatin mah. Gimana mau nikmatin sih, Mang? Kalau pundak udah kayak digelendotin anak badak. Dah, apes amat ya. Gua rasa gara-gara bohongin bini gue nih, gue jadi kualat. Mama. Alhamdulillah sampai juga. Subhanallah, indah banget, Meng. Bodoh amat ah. Hihi, ambek. Ambil gambar, Ok. Bagaimana ngambilnya, koplak? Lah itu pakai kamera, mendet. Bodoh maksud lo. Pak. Maaf, salpok gua sama pemandangannya. Alasan aja lu. Udah ini fotoin gua sama Bella. Di, apaan sih? Gue punya iPhone ya, jadi bisa foto sendiri. Mampus lu, Ing. Kek. Meng, ayo Meng, foto Meng. Kagak mau. Udah pak yuk, norak banget lu. Udah yuk, kita foto rame-rame semua. Siapa yang motoin kalau semua? Sini gue yang fotoin. Ing, kira-kira tempat buat kita ngecamp berapa jam lagi? Kayaknya sih masih 5-6 jam lagi. Baru juga sampai pos 1, Er. Buset, masih tangi berarti ya? Gue udah capek banget, Ing. Iyalah, apalagi gua, Mang, yang bawa tas segede gaban. Bisa-bisanya lu ngomong begitu, Mang Kauk. Ngeluh mulu lu, Meng. Udah ntar di pos 2 gantian gue yang bawa sini. Pakai entar, sekarang aja nih, Mang. Udah, debat mulu lu berdua. Ya udah ngasih dulu bentaran sini sambil ngisi tenaga kita. Ing, ngomong-ngomong tadi pas gua lu tinggal kencing, gua dengar suara orang minta tolong, Ing. Nah, yang gua takutin ada binatang buas, Ing, di sini. Lah, apa hubungannya orang minta tolong sama binatang buas, menden? Kagak paham lu mah. Jelasin, Meng. Masuk Mang Kauk, takut ada orang lagi diterkam macan, Mang, di sini. Iyalah, kalau ada macan atau singa, kasih aja Cimeng, kelar urusan. Kek. Ya udah, kasih saya aja. Dasaran tumbal ini saya. Parah lu, Wer. Wah. Punten, A. Masih lama ya sampai ke puncaknya? Masih, Pok. Ya kurang lebih 5-6 jam perjalanan. Waduh, masih lama ya. Ya udah, makasih ya, A. Ayo, A, duluan ya. Iya, Neng Gelis, hati-hati di jalan, sayang. Ijo deh kalau lihat cewek cantik. Namanya orang nanya, Biel. Masa gue diem aja ya? Semua cowok emang sama aja. Pulan amat itu cewek ya, kayak beras pandan wangi. Mata cewekan banget lu, Mang Kauk. Kagak boleh ngeliat cewek cakep dikit, udah gundam aja. Lah, normal gue medet. Wah.